Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga wokondeka mwa Ambuye. Pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 15 Novemba Chaka cha 2023. Lachitatu la Mulungu wa 32 pa Chaka. Ndipo timva mawu a Mulungu. Mawu athu yamba achokera m'buku la Luntha mutu wa 6 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Priska Njagaja wachinyamata kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu wabwino ndi uthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 17 kuyambira ndime ya 11 kuzalekeza ya 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Abraham achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Tamvani tsono inu mafumu, ndipo mumvese bwino. Phunzirani inu oweruza dziko lonse lino lapansi. Tcherani khutu. Inu olamulira makamu a anthu. Inu amene mumanyadira kuweruza unyinji wa mafuko. Mphamvu zanu adakupatsani ndi Ambuye. Opambana zonse ndiye amene adakupatsani ulamuliro. Ndiye amene azayang'anitsitsa ntchito zanu, kusanthula maganizo anu. Tsono ngati inu atumiki a ufumu wake, simudaweruze mwachilungamo, ngati simudamvere malamulo, ndipo ngati simudasate kufuna kwa Mulungu, Iye azafikirani moopsa ndi mwadzidzidzi, chifukwa mlandu umakhala woopsa kwa anthu olamulira anzawo. Anthu amphamvu azafufuza kwambiri ntchito zawo. Ambuye mwini zinthu zonse saopa munthu ndi mmodzi yemwe, sawerengera kuti uyu ndi wamkulu, chifukwa ndiye amene adalenga akuluakulu ndi ang'onoang'ono omwe. Onse amawasamala chimodzimodzi, koma amene ali ndi mphamvu, Iye azayang'anitsitsa kwambiri ntchito zawo. Tsono inu mafumu, mawu angawa akukhalira inu, kuti muziphunzira luntha, osalekana nalo. Azawawerengera kuti ndi oyera mtima, amene amatsata malamulo mtima wabwino. Amene adaphunzira azawateteza nawo. Tsono funani mawu anga, muziwakumbukira, ndipo mudzakhala ndi luntha. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo pa ulendo wake upita ku Yerusalemu, Yesu adazera m'malire a Samariya ndi Galileya. Pamene ankalowa muzi wina, anthu khumi akhate adazamuchingamira. Adayima kutali nanena mokweza mawu kuti, Yesu Ambuye, tichitireni chifundo. Pamene Yesu adawaona, adawawuza kuti, pitani kazioneseni kwa ansembe. Pamene iwo ankapita adachira. Tsono mmodzi mwa iwo ataona kuti wachira, adabwerera nayamba kuyamika Mulungu mokweza mawu. Adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu namuthokoza.
koma munthuyo anali Msamariya. Apo Yesu adati, kodi achira aja si 10? Nanga asanu ndi anayi naja ali kuti? Ndiye kuti sadabwerere wina aliyense kudzayamika Mulungu, koma mlendo yekhayu. Kenaka Yesu adawuza munthuyo kuti, nyamuka pita, chikhulupiriro chako chakuchirisa. Mthenga wa Ambuye. Adagwada nkwirama kwambiri pamaso pa Yesu nanthokoza. Abale mwa Ambuye, mawu athu amene tawamva siku la lero akutilimbikisa komanso kuphunzitsa inu ndi ine kuti pamoyo wathu tiyenera kumakhala anthu othokoza, pena anthu oyamika. Kuyamika Mulungu komanso kuthokoza anzathu pamene atichitira zabwino. Tikayang'ana moyo wathu tiona kuti inu ndi ine kuti tifike pamene ife tili, tiona kuti zinthu zodabwisa zachitika pa moyo wathu. Zonsezi sikuti zachitika chifukwa cha kuthekera kwathu, koma chifukwa cha mphamvu ya Mulungu amene watichosa pamene tilipo kutifikisa pamene tili lero. Komanso chifukwa cha chifundo cha anthu ena akufuna kwabwino amene atithandiza inu ndi ine kufika pamene inu ndi ine tili. Koma tikayang'ana moyo wathu, ife anthu tili ndi vuto limodzi. Ambiri mwa ife zimakhala chinthu chovuta kunena kuti zikomo. Timayiwala kumene tachokera ndi pamene ife tafika, kuyiwala kuti zonse zimene tili nazo mwini wake ndi Mulungu amene watipasa, ife tinalibe kanthu. Komanso pali zinthu zina zimene anzathu atithandiza pa moyo wathu, koma zonsezi chifukwa cha umunthu wathu timayiwala. Choncho kudzera mawu athu alero tikukumbutsidwa kuti nkofunika nthawi zonse kunena zikomo, kuthokoza Mulungu komanso kuthokoza anzathu. Mu uthenga wathu umene tamva siku la lero taona Ambuye Yesu atachirisa anthu odwala khate amene analipo 10. Koma tikuona kuti anthu amenewa amene adachirisidwa ndi Ambuye Yesu, atangowachirisa mmodzi mwa iwo adachiona cha nzeru kubwerera kwa Ambuye Yesu ndi kukanthokoza. Ena sadaone chinthu cha nzeru kubwerera pamaso pa Ambuye Yesu ndi kukamuyamika. Tikupezapo phunziro apa kuti inu ndi ine Mulungu atichitira zinthu zambiri. Kodi mu nthawi zonse zimene Mulungu atichitira zabwino, kodi tidakhala anthu oyamika, tidabwerera pamaso pa Mulungu ndi kukamuyamika kapena kukanthokoza kapena ayi? Tiona kuti ambiri mwa ife pamene tachitira zabwino timangopita, timaona ngati anthu amene atichitira zabwino aja. Koma lero tikulimbikitsidwa kuti ayi, nthawi zonse ndi bwino kuthokoza. Pamene tikuthokoza Mulungu amapitiriza kutidalitsa. Pamene tikuthokoza timakhala ngati tikuonjezera pamene ife tinali nazo paja kuchulukisa. Choncho mukuthokoza mwa njira ina ndi pempheronso palokha. Kodi inu ndi ine pa zimene Mulungu atichitira, kodi ulemu umene timabwezera Mulungu ndi otani? Kodi inu ndi ine pamene anzathu zabwino zimene ena atichitira, kodi ulemu umene timabwezera anzathu ndi otani? Mulungu atichitira zazikulu, koma mwina sitimakhala ndi nthawi yopereka moyo wathu kwa Mulungu, kukamtamanda, kumuyamika Mulungu, kapena kumuthokoza Mulungu kudzera mu zopereka zathu zosiyanasiyana, kapenanso kugwira ntchito ya chifundo pa zimene Mulungu atidalitsa nazo, nafenso kuwadalitsa nazo anzathu. Kumbali inanso kuli anthu ena mwina adachita zazikulu pakati pathu, koma timayiwala kuwathokoza. Abale athu, makolo athu, ena mwa ife anatichitira zinthu zazikulu, adatisamala kufika pamene ife tili, koma mwina timalolera kufikira siku la lero makolo athu nkumavutika, ife osawathandiza, kapenanso mwina kukawaona kumene. Ena mwa ifenso pamene tafika lero timayiwala kuwathokoza makolo athu, mwinanso timawanyoza kuti tikapita kukawaona akatiloza ndi afiti, koma chonsecho makolo athu anatichitira zinthu zazikulu kutifikisa pamene ife tili. Tena bale tizizindikira nthawi zonse kuti ina chilichonse chimene tili nacho ife ndi mphaso. Choncho mphaso imene ife tokha ifenso tiyenera kugawana ndi anzathu zazikulu zimene inu ndi ine zimene Mulungu watipasa. Kodi inu mmene moyo wanu kukhalira, mukayang'ana zimene Mulungu akuchitirani, kodi ulemu umene mukumbwezera Mulungu ndi otani? Kodi mmantamanda Mulungu pa zazikulu zimene Mulungu wakuchitirani? Kodi mmathokoza anzanu pa zazikulu zimene Mulungu wakuchitirani? Tiyeni nthawi zonse abale tizikhala anthu okonzeka kuthokoza Mulungu komanso kudalitsa anzathu ndi zimene Mulungu watidalitsa nazo. Tiyeni lero pamene tamva mawu amenewa, pamene lero Ambuye Yesu watilimbikitsa zakufunika kwa kuthokoza, timpemphe Mulungu kuti atithandize inu ndine kukhala anthu omayamika Mulungu pa zonse. Ndikumazindikira kuti china chilichonse chimene tili nacho ndi mphaso, komanso kumadziwa kuti mwayi umene ife tili nawo enanso akusowa mwayi omwewo. Choncho mwayi umene ife tili nawo nafenso tizikhala okonzeka kugawana ndi anzathu
zazikulu zimene Mulungu watichitira pa moyo wathu. Amen.